norongni bagui khoroksa jarai kathara sayano mari kaisari kalangjak naidi burui sikla kathar khoroksa sak deri awnai hake bot chala khoroksa busa chala bawano hake boni mung Emmanuel noi sarjanai noi sai kalangmani tini okok nangphaila ha haini bagui chung khatungoi dongthogui masao hake o jarai kathar sabong khangke dino chung mangkha Alam bago kok mangongoi chini bisingo tongphaikha kok hingke bo khola angui tongmani bo mangongoi borok ongoi bo tiniwa hayungo kai torokno hayungo asai borok baibakso tongphaimani bagoi जों belai khatungoi tongthoglai mosalayo tai bono lamsoglayo o kok mangui phaini bo bekti sabongkha hingke bo ke boya chini subrai jisu Kristo asaimani bagoi hake जों tiniwa chini muthangnai asai phaimani bagoi jono khakchangma ronai tai khasrangma ronai asai phaimani bagui जों tongthogoi masalayo tiniwa taibo kaitoni kokthai sajago asukbai thagya bo boni borokrokno tui dulnai tai khakchangma bai tai khasrangma bai kuplung ke bo tui phailaha hain bagui जों tiniwa khapang srangai tongthoklaijak taibo bo sawo norongni bagui tinini hora Daud ni kamicham Bethlehem muthangnai khoroksa asaikha bono subrai Kristo haike tiniwa kaitoni kokthai sajago je bekti bono boito khlainai bo komorioi muthangjakna tui khe tiniwa subrai Jisu Kristo chini thaniwa borok ongui phaimani hain bagui chung tiniwa tongthogoi kaitono loboi rosaboi chung mosai bono lam soklayo haike chung taibo boskangai himlai phinai hari kaitoni kokthai kisa sajakmani jotona hamari khaithok जों तै बस कांगो थांलाय फिनायखौ